le chapitre 1 باش نلحقوا les autres sections. Voilà. ودوكا كاين انت ماشي جروب 2 ولا جروب 4 سي كال سيونس انت سي كال جروب دوكا عندي تي بي معاكم جروب 2 جروب 4 داكور انتم قريتوا نورمال سا تري بيان مع مسيو بهلول واقيلا vous êtes bien avancé قال لي très bien très bien donc c'est bon le TP يبعث لكم شغل le corrigé numérique تاع les séries. Oui mais normalement راهم في modèle ils sont disponibles في modèle. Je vais vérifier hein. فهمت عاودي لي الموديل في الماil. Je ne sais pas où il l'a fait. Je vais lui demander. Il y a ceux qui ne l'utilisent pas, mais ils l'ont. Tout le monde l'a, mais ça ne met plus. Et parce qu'il n'a plus le temps. Donc, après, il délaisse. D'accord, donc je vais vous envoyer, Inch'Allah, le message. Je vais vous le message pour la prochaine séance. D'accord. Bonne journée. ياسين راك تسمع؟ Oui, تسمع؟ oui. Très bien. Ça, donc, je ne sais pas si on doit attendre parce que vous êtes en nombre, mais je vais le faire parce que tu as quel groupe section 11 ou la 10 11. D'accord. Ça, il y a normalement 3 groupes. Ça, مجاو غير 8. Donc, on patiente un peu le temps qu'ils arrivent. Espérons que les autres arrivent. تقراو les autres modules. Allô Yassine Oui, monsieur. تقراو les autres modules. Bon, en ce qui concerne la section 11, رانا محبسين كامل. راكم محبسين كامل. كامل. كاع لي ماتيير. كامل. ميم لالغو ما كنتش تقراوه. صرانا بروبليم مازال ما قريناش من 12 مارس ما قريناش البروف تيك qu'elle avait perdu son frère الله يرحمه. Le prof a perdu son frère. شكون هو البروف هذا qui a perdu son frère؟ راح لي اسمه اسمها. البروف تاعه. prof elle a perdu son frère. Oui. مدام بن ساعو. Voilà. بن ساعو اللي تقريكم. D'accord. Oui, c'est vrai. ما قرأتناش كامل. الويباكس ما درنا ما فونسينا كامل. D'accord. ربي يرحمه. وفي الموديل هذا تاع PRF قريتوا لي كور. قرينا قرينا OPM بصح les étudiants ont déserté le cours تاع OPM parce que le prof ما كانش يفهم. ما ساعدتش شحال كنت تقراو ديروا سيونس؟ شحال درتم سيونس في الكور؟ شحال كنت تجيو؟ سيونس وكانوا يدخلوا عنده دوزة برك ودي فوا تهبط 10 تهبط قل جيسكا 6. اولا لا مشكل صاد فاصون دوكا نتومات البروبليم انا ماذا بيا باسكو في التي بي سي بلو فاسيل il est plus facile que le cours. D'accord. لو كان لي ستوديون يحضروا شغل ça va être bénéfique ولازم يحضروا باسكو سي ان بروبليم دوكا لو كان نافونسيو
ومن بعدين لازم هما لي بروميير لازم تبداو مع لي بروميير سيونس. المشكل باسكو لو كان ما نبداوش ما تديروش لي بروميير سيونس، لي سيونس اللي يجيو من بعد يكونوا مبازيين على الاولين، ما نقدروش من بعدين الإلاف ما ينجمش يفهم من بعد. دونك هي لو كان تحب نبعث لكم ميساج وليت اسكو فوز êtes en contact كاع لو جروب il est en contact. Oui, j'essaie de les contacter كامل. Parce que عندنا un groupe Facebook وعندنا des groupes Messenger, on essaie de contacter كامل. هم يرجعوا لك. Généralement oui. بصح شوف البارح واش دير لي كوردوني قالوا لي ماشي قلنا نحبسو، باش يجي اللي يحب يدخل يدخل. دوك يقول لك نحبسوا مسح البروبليم يا خو انتم راك مسح لو كان تحبسوا البروبليم وين راه سي كو لا ريبريز. تحب نبعث لكم ميساج نبعث لكم دوك انا ميساج هكذا شويه نبعث لكم ان ميل باسكو لا ريبريز سي لو 25 اوت فهمتوا. دونك لو كان ما شغل في ال 25 اوت نتقراو 5 سيمان راك تسمعني اه نتقراو 5 سيمان وفي لي 5 سيمان هذاك اللي ما فهم نبداو لو تي بي. شوف اليوم اون فا كومونسي لو تي بي تاعنا. شوف الوغ نبداو لو تي بي ندير اليوم نبداوه صح. انا ماذا بيا ما نافونسيش بزاف باش هكذا لا بروشين سيونس صحابكم يكونوا جاو صح. الوغ لي سيونس نقدروا نديروهم نقدر ندير لكم غدوه نوتر سيونس نهار الثلاثاء نهار الاربعاء نهار الخميس نيمبورت كيل جور سا مديرونج با. نتوما برك تعطيو لي انا نبروبوزي لكم وانتم تقولوا لي داكور ولا ماشي داكور. فهمتوا داكور. داكور. دونك حنا انا اون بو افونسي شغل تو لي جور نقدروا نديروا اون سيونس ولا ان جور سور دو شغل نتوما دوكا. انا جو سوي ديسپونيبل ماشي مشكل باسكو انا جافي با البروبليم جافي با ان كونت باك تسمع له على هذيك وثاني الجروب عطى فاك تا هو لي اون روتار. دونك جو في فير لو بارطاج تاع لو فيشي داكور. قولوا لي ولا طلع ولا ما طلعش. الوغ تي بي 1 هذا هو فير اليوم تي بي 1 هذا تي بي 1 كامل. قولوا لي ولا خرجت لكم ليماج في ليكرون. نو ما خرجتش مشي.
تسمعوا؟ Oui, monsieur. سي بون ما راحش الصوم ولا ما كنتوش تسمعوني. Non, ما كلش تسمعوا فيك. دوكا ولا سي بون تري بيان. وليماج طلعت دوكا سي بون طلعت ليماج جات ليماج قبيلات. Oui, طلعت. تري بيان. دونك هذا هو لو تي بي 1. الوغ نبعث لكم لي سي. اسكو فوز افي لي سيري هادو ولا ما عندكمش؟ سينو نبعثهم لكم نعاود نبعثهم لكم كاع. بعتهم لي مسيو البارحة بعث لك لو ميل بعث لي في هذاك لو ميل نبارطاجيهم. تري بيان. تري بيان خلاص. يا صافي انت ليتيديون تاع اللي هضرت معايا البارح قادري هكذا. وي فوالا مسيو. خلاص دوكا عقلتك جو سافي با بن سليمان هكذا جو كوا. نو قادري سامي. قادري سامي خلاص تري بيان. Donc, je vais vous très bien. Donc, on reste en contact. Donc, Lyon, on va commencer le TP1. D'accord? Alors, le TP1, vous aurez besoin du langage Camel. Donc, nous في الميكرو تاعكم ولا قدرتوا تبارطاجيوه دوكا تطلعوا l'application langage Camel, vous l'exécutez يخرج لكم واش يخرج لكم؟ يخرج لكم un menu كيما هذا. تحبوا تباسكوليو بين هكذا lancement de Camel يخرج لكم un menu. Alors في اللونغاج هذا هو المنيو تاع اللونغاج كامل. هنا نديرو فهذه وين لو منيو هذا بلون نكتبوا لي انستركسيون وهنا هو يرجعنا لي ريزولتا. Vous allez voir que la série TP1 elle est vraiment élémentaire, ça pose aucun problème. Donc نبداو. Oui. وي مسيو. نبداو très bien. Alors ناخذ لا سيري ديالي. انا qu'est-ce que je vais faire؟ نطلع لو كامل ونكزيكوتيه قدامكم. داكور. Donc, هاي la série, on va prendre le premier tableau, on va faire au moins les 3 premiers tableaux. D'accord? Alors, le premier tableau, on va les exécuter. C'est des expressions, c'est des instructions. نكتبهم قدامكم ويتexécuter ويبانوا قدامكم. Donc, je vais donc نطلعهم. Donc, je vais annuler باش j'efface كلش. Donc, je ferme ونقولوا نعاود نطلعوا نكزيكوتيه. D'accord? Très bien. Donc نعاود نطلعوا une seconde نكزيكوتيه. Très bien. راكم تشوفوا l'écran دوكا؟ وين رانا نشوفو مسيو؟ très bien. Donc نطلع لا فونكسيون تاعي نكتب لي instructions قدامكم. Regardez bien. Alors qu'est-ce que je vais écrire? Je vais écrire 1098 كاين point virgule point virgule. Alors هادي attendez, il y a une erreur. Point virgule point virgule. Alors regardez, هادي c'est une instruction en langage كامل. واش من برك هادي تخلص ب 2 point virgule. كاع لي instructions يخلصوا ب 2 point virgule. ماشي كيما لي زوتر لونغاج. في الكامل لازم لنا 2 point virgule. ماشي كيما في السي كاين un seul point virgule في جافا etc. Alors regardez bien, si je confirme, je valide, n'exécuter, واش يافيشي لي من الفوق؟ يعطي لي تيري دو 6 2 points int égale 98. واش معناتها؟ معناتها Kamel, qu'est-ce qu'il a fait? Il a analysé هذه l'instruction 1098 point virgule point virgule. واش يقولنا؟ يقولنا d'abord le type تاعها c'est un entier. هذيك اللي كتبنا int. كيفاش عرف بلي هو c'est un entier؟ باسكو ما لقاش لا فيرغول. لو كان لقى une virgule كان يقول لنا c'est pas un entier. Égal 1098 la valeur c'est 1098 ومن بعد كاين تيري دو 6 تيري دو 6 معناتها يقول معناتها la variable n'existe pas dans cette expression. Parce que حنا لازم variable. نديرو x égale quelque chose. هنا il n'y a pas x donc on a variable non existante donc il donne tiré de 6. D'accord. Je vais prendre un deuxième exemple rapidement. Je vais faire le même exemple. Regardez bien. 1098.5. Regardez ماشي مدنا من الفوق. واش كتب لي هنايا؟ يكتب لي الاول c'était un entier باين تاع قبيلات و le deuxième tiré de 6 2 points float égale 1098,5. Donc le deuxième nombre اللي كتبناه c'est un réel, c'est un float. كيفاش عرف بلي هو c'est un float? Il a analysé واش لقى كاين une virgule. Donc forcément واش يقول puisqu'il y a une virgule donc c'est un nombre réel. Donc on vient de faire deux exemples الاولين. Je passe au deuxième. كاين 10 divisé par 5. Point virgule. Alors يكتب لي هنايا لو ريزولتا باين 10 divisé par 5 ça donne 2. هاو كتب لي او عطاو لي اقراو الريزولتا دائما تقراو الريزولتا من الفوق.
tiré de 6, int égale 2. Alors, si je fais par exemple un autre exemple, 0, pardon, j'ai tapé 2 fois le validation, donc il a exécuté 2 fois. Dire au lieu de 10, dire 11 divisé par 5. Allez me donner. Normalement, il est 2, quelque chose. On va tester. Allez me donner 2. Le résultat, c'est 2. 2 parce que la khata, c'est une division entière. La division dans l'ensemble N des entiers, ou là de l'ensemble Z, entier relatif. D'accord? Je passe à la suivante, 276 modulo 23. نديرو 27 modulo 3. Pardon, modulo نكتبوهم minuscule. modulo 3. هذه شحال تمدلي؟ تمدلي bien sûr le reste de la division de 27 par 3, c'est 0. On va vérifier, c'est 0. نديرو donc 273. Le 276 là هنايا 276 modulo 3. modulo 23 ماشي 3. 23 شحال مدلي 0 parce que 23 il divise 276. غادي ناخدو avec un reste ماشي différent de 0. غادي ناخدو par exemple 28 modulo 3. 2 point virgule شحال يمدلي 1 باينه هذيك 1. En principe ça pose pas de problème. غادي نديرو l'autre 21 plus 35 plus 12. 21 plus 35 plus 12 plus 7, je crois, 7 ou le plus 7. Je crois que c'est 75 ans. قال لي كاين une erreur. علاش كاين une erreur؟ parce que regardez واش ما كتبتش انا 20 ما كتبتش 27 كتبت 2 هذا le symbole هذا je crois que c'est un et commercial. Donc on va corriger, regardez bien, nous corrigerons, on dirait 27. Bien ça, 27. Non, 21. 21, nous corrigerons, tu me dis 75 ou 76, 75. Voilà, là, on perd les nombres. Donc, c'est des expressions, dire du cas, il y a un autre type. int of float 1. int, tiré de 8 of, tiré de 8 float 1 point. Point virgule, 2 points virgule, je vais dire. Alors, قبل ما نexécuter, qu'est-ce qu'elle fait dire? Elle prend la valeur entière du nombre réel 1, rien, 1,0. Donc, elle va prendre la partie entière, uniquement le 1. On va vérifier. Alors, recherche des résultats, tiré de 6, 2 points, int égale 1. On reprend le même exemple, copier, ouais, comme ça on peut le copier, CTRL-C, CTRL-V, donc tu vois à chaque fois, dire 1,5, je te donne combien. Voilà. J'exécute, toujours 1. Donc c'est la partie entière de le nombre réel. Vous êtes d'accord? Donc le premier tableau à gauche, il est terminé. On passe à droite. Un des 5 fois 5 fois 99. Point virgule. Il me dit 495. Le voici. ومن بعدين عندي 10 divisé par 6. 10 divisé par 6. Point virgule. هذه تمد لي 1 virgule. شحال تمد لي؟ On va vérifier. تمد لي 1 parce que c'est une division entière. Ça vaut bien, d'accord. هيا نديرو الأخرى 3 fois 5 plus 10 moins 6. 3 fois 5 parenthèse plus 10 moins 6. Point virgule. Donc là c'est 15 plus 4. Normalement 15 plus 4, 19. On va vérifier. Très bien, 19. هيا نديرو تاني la 2,7 plus 10. 2,7 plus 10. On va l'exécuter. Alors, هذه شحال تمدي 12,7. On va vérifier. Ah, d'accord. Il n'a pas donné 12,7.
قادري راك تسمع؟ قادري؟ Oui, monsieur. دونك ça avance bien, ça va. Normalement, ça va. شوف سقسي معليش. سقسي صحابك سقسيهم. Ils peuvent débloquer le Ouais, mic. mais non, non, non. Ça se passe bien. خلاص de toute façon très bien. دوك نديرو هذه اللي فيها une erreur. هذه l'expression normalement تمدنا 12,7. بما واش قالت لنا؟ قالت لنا this expression has type float. C'est-à-dire cette expression a un type réel. But is used with type int. Mais elle est utilisée avec un type int. Ça veut dire quoi؟ هنا واش هنا عندنا هذا 2,7 c'est un nombre réel. Ou plus c'est l'addition تاع les entiers ou 10 c'est l'addition تاع les entiers. On va la corriger. شوفوا كيفاش نكوريجيوها. ندير حنا on a utilisé la fonction int هذه int offload. نكوبيوها هنايا نكوبيها لكم بلا ما نزيد نكتبها int CTRL C نجيبوها لهنا CTRL V. Alors regardez ce que j'ai fait, int of 2,7 plus 10 plus 10. Là, on va regarder le résultat. Normalement 12. Allez, 12 parce que l'int, la partie entière de 2,7, c'est 2. نزيدو لها شوية يعطينا 12. D'accord, هذه c'est la première solution. Si je veux une deuxième solution, voilà ce que je vais faire. Je veux obtenir 12,7. واش ندير؟ donc نغاردي هدايا نزيد نكوبييه كيما راهو CTRL C CTRL V. qu'est-ce que je fais؟ نجي لهنايا نحي هذا int offload 0,7 ندير 2,7. qu'est-ce que je vais faire؟ ندير هنا بلس بوان وهنايا نديرو 10 بوان. واش درنا هنا؟ دونك هنا عندي ان نومبر ريال وهنا ان نومبر ريال وندير لاديسيون تاع لي نومبر ريال باسكو كامل واش عنده؟ يقول لك هو لاديسيون كاين دو تيب داديسيون. لاديسيون لي تاع لي نومبر اونتي وحدهم وكاين لاديسيون تاع لي نومبر ريال وحدهم. وتاع لي نومبر ريال واش ندير لهم باش نفرقوا بيناتهم نزيدو ان بوان شاك فوا عندي بلس بوان. هاي شوفوا الريزلت شحال يمد لنا. هنا يمد لنا يعني نقراوه من الفوق. دابور يمد لنا ان تيب فلوت باسكو سي 12,7. Donc, je crois que vous avez compris la différence. De toute façon, bien la différence bien le camel ou le langage C. Parce que le langage C, on n'a pas besoin que ça n'existe pas le plus point. Mais le langage camel, ça existe. Donc, le tableau flottant pour attirer la dernière int of float 1 déjà. On a copier on a dit un point وحده CTRL C نحطوا لهنايا CTRL V هنا نديروا 1.1 باينه تمد لي 1. Voilà. Alors le tableau الاول il est terminé. قادري est-ce que c'est clair? On s'arrête 30 secondes باش تجاوبوني. وراك قادري مانيش نشوفك. Je suis là, monsieur. d'accord. ما لقيتش. d'accord. مسيو هذا وين وصلت لنا حنا لانفيطاسيون. مال دوك نزيدو نعاودو ثاني. معليش شو ايكوتي سي با غراف باسكو حنا غير في الطابلو الاول تاع لا سيري دونك اون باسو طابلو 2 ومن بعدين اون روفيان او طابلو ماشي مشكل باسكو سي لا ميم شوز النومبر ريال ولا هاي الانستركسيون هادوك ما نعرفوهمش. ما درنا والو مازال ما درنا. ما تخافش انت شكون انت؟ مهدي بالعيدي. ما تخافش. داكوغ. donc même moi دوك وصلتني هذا أيمن وقيلة. d'accord ماشي بروبليم. vous allez voir que c'est pas un problème. donc là vous êtes 18. on va passer au tableau 2 ومن بعدين on revient au tableau 1 باش هكذا بيسك تبعوا مع الطابلو. donc راني نطلع لكم la série. شفت اخي est-ce que vous avez la série bien يديكم la série d'exercices? De toute façon, même si vous ne l'avez pas, معليش أنا نكتبها لكم في الطابلو au fur et à mesure. donc دوكا نبداو الطابلو 2. لو طابلو 2 واش يقول لنا؟ 3,45. كاين نكتبوا 3,45 3.45.
Alors 3.45 واش يقولنا احنا كتبنا 3.45 2 بوان فيرغول 2 بوان فيرغول لازم تكتبوها في اللونغاج كامل ماشي كيما اللونغاج سي قلنا كاين ان سيل بوان فيرغول كامل عنده خاصيه une caractéristique les instructions se terminent toujours par 2 points virgule alors واش بدنا الريزلت نلقاو لا ديرنيير لين هنايا كتبنا تيري دو 6 2 بوان فلوت ايغال 3.45 donc 3.45 c'est la valeur اللي كتبناها حنا اللي كتبناها و le float يقول لنا بلي هذا le nombre c'est un float le type تاعو c'est un float c'est un réel و tirer de 6 ça signifie que la variable n'existe pas en principe حنا كي نكتبو نديرو x égale 3.45 حنا كون ما دخلناش لا variable x ولا n'importe ولا a ولا b ولا ما يهمش حنا كون ما درناش une variable واش يقول لنا vous n'avez pas كمال كي درنا tirer de 6 معناتها يقول لنا la variable n'existe pas Allez, le cas la suivante 1,1 plus 2,2 alors 1,1 plus point allez je plus point parce qu'une de l'addition elle est réelle mais si l'addition elle est entière 2,2 point virgule 2 fois je me dis 3,3 un chiffre résultat tiré de 6 2 points flotte égale 3,3 d'accord on est obligé de mettre plus point sinon il y aura une erreur donc on dit route floor 3.14 floor 3.14 point virgule point virgule Qadri j'ai oublié une chose monsieur Qadri est-ce que راك enregistré la séance Qadri Oui, monsieur, on est deux personnes enregistrées. Ah, très bien. Les autres, ils يقراوها بعدين وحدهم. Alors, donc, on a floor 3,14. Et je vois je dirais la fonction. On va regarder le résultat. واش عطالي؟ عطالي tiré de 6 float égale 3.0. معناتها عطالي la partie entière inférieure. D'ailleurs, شوفوا bien, nous كاين ندير la même fonction pour شوفوا bien. Contrôle C. ندير floor pardon, plutôt une autre fonction. هذه seuil SEIL 3,14 un espace هنايا donc ندير la fin هذه واش تمد لك ندير on va regarder le résultat تعطي لي 4 معناتها le floor يمد لي la partie entière inférieure ça en type réel hein ou le seuil معناتها la partie inférieure ou la partie supérieure معناتها le nombre exactement inférieur en entier ou le nombre exactement supérieur sans la virgule sans la partie fractionnaire ou la partie décimale donc on a donné deux fonctions floor ou la fonction seuil on doit نديرو exponentielle la dernière هي exponentielle 1,0 هنا je suis obligé de mettre virgule 0 ماشي شرط بصح la virgule لازم نحطوها alors l'exponentielle 1 c'est e puissance 1 e c'est le nombre népérien c'est 2,718 نشوف شحال maintenant très bien 2,718 etc etc نديرو la fonction inverse log نكوبيو هذا البلا ما نكتبو هذا نكوبيو حنا نجيو لهنايا نديرو اللوغاريتم سي لو لوغاريتم نيبيريان 2,718 etc. Alors comme normalement le log de E c'est 1, on va vérifier. Voilà, on va vérifier que le résultat, un des 2,718 c'est l'exponentielle ou c'est le logarithme. Donc donner le log ou donner l'exponentielle. On dit requête l'exponentielle, le nombre on est en puissance. Alors on dit 3,45 exposant 10 exposant 3 ou exposant 2 معناتها هذه ولا exposant معليش exposant 2 شحال تمد لي هذه c'est 3,45 10 puissance 2 donc fois 100 شحال تمد لي 345 au nombre
345 بصح تعطيهولي en nombre réel parce que 345 c'est un nombre réel. D'accord? Donc c'est la puissance 10 هذه. C'est la puissance 10. دوكا نديرو la puissance. هذه c'est la puissance 10. دوكا نديرو la puissance 3 point puissance c'est avec 2 étoiles. Puissance par exemple 3 puissance 3. D'accord? هتمد لي هذه 3 puissance 3 c'est 3 9 fois 3 27. On va vérifier. تعطيني 3 3,45 قال لي كاين une erreur. وين درت une erreur؟ شوين يلقى لي l'erreur هذه؟ غنكوريجيوها. عندي 3 points exponentielle 3. ما نقدرش ندير الدوزيام لازم يكون réel. دونك نديرو 3 points. أنا اللي غلط دونك on va la corriger. يعطيني 27 points. 27.0. D'accord. هادو كنديرو une division au moins une division entière. عطاونا هنايا 10 divisé par 6. Alors 10 point divisé 10.0 عطاونا نتبع نديرو ان اسباس divisé point هكذا باش تبان 6.0 هادي تمدلنا 1, quelque chose 1,667 etc. D'accord. هادي c'est une division entière. La dernière اللي ما درناهاش c'est SQRT. SQRT 25 points لازم يكون le point 0 ولا point ما يهمش. D'accord. Point تعطيني racine carrée de 25 c'est 5 screen. Donc les deux tableaux à نكملو. Ça, alors pour les étudiants qui sont en retard, le premier tableau c'est la même chose. On l'a exécuté avec les nombres entiers, tout simplement. La seule, le tableau la seule fonction qui est intéressante, c'est que int offload. Regardez bien. int offload 1.1. Copier elle prend la partie entière le nombre réel 1.0 ou le 1.1 c'est le 1.1 ou le 1.5 1.5 la partie entière du nombre réel 1.5 donc ça fait les 1 on va vérifier le nombre 1 ou c'est un entier. Le c'est exactement des opérations qui m'a fait les nombres réels ou l'addition qui dit plus mais dire le point bien sûr. Donc, en principe, ça ne pose pas de problème. Donc, je passe au tableau numéro 3. Le tableau numéro 3. Monsieur Kadri, est-ce que c'est bon? Allô? Oui, monsieur. Ah, très bien. Donc, je vais passer au tableau 3, d'accord? Alors, le tableau 3, c'est le... comme tani. Voilà, tableau 3, non? Oh là là. Le voici. Tableau 3, donc on a donné les entiers, donné les réels. Donc on va passer au booléen. On va dire même le quatrième tableau, les caractères. Donc on va regarder les booléens et on va dire les caractères. Donc je vais repasser vers Kamel. Alors la première c'est true. Point virgule, point virgule. On va regarder le résultat. يكتب لي tiré de 6 boule égale true. Maintenant, la valeur true, c'est le vrai, elle est de type booléen. D'accord? Une opération, donc une opération logique, c'est true and false. Le vrai et le faux, true. Le and, c'est le et commercial. Deux fois, and false, qui va faire langage, c'est le vrai et le faux, ça donne le faux. On va vérifier. Ça donne le false. Très bien. Est-ce que 1 il est inférieur à 2? Ben, il est inférieur. Donc normalement le résultat c'est vrai.
le sens inverse. Est-ce que 2 نبدلوها est-ce que 2 inférieur à 1 هذه باينة تعطي لها faux. false هاي باينة عطات لكم false. ومن بعدين عندي une double 0 inférieur à 0. Alors 0 inférieur à 1 and 3 inférieur à 9. On a 2 fois le et commercial. And 3 inférieur à 9. Il manque un et commercial. 3 inférieur à 9. Attends, on va vérifier نديرو واحد برك ça marche, on sait jamais. قبلها donc نديرو هكذا ولا نديرو بالزوج. On va vérifier avec le 2 et commercial. CTRL C. Les deux كامل اللي قبلهم بين زوج. 2 fois et commercial. Donc ça marche. لو كان في اللونغاج سي يقول لنا نو، يقول لنا il faut 2 et commercial. Donc هذه هذا سي لو A il est vrai, le B il est vrai, donc A et B est vrai. Donc est-ce que 1 inférieur à 2 هنا نديرو guillemets هكذايا 1 est-ce qu'il est inférieur à 2 point virgule. Alors هذايا comment il fait la comparaison يدير alors est-ce que U inférieur au caractère D. On va voir le résultat. Ben il n'est pas carré. Le U après D, donc le résultat il est faux. Ça, la partie gauche elle est terminée. Je passe à la partie droite. On dit not true. Not true. Ben false. Le non vrai c'est le faux. On dit true or false. True or false. Le vrai ou le faux, ça donne le vrai, bien sûr. Alors le ou, je crois qu'il marche avec 2 barres. On va vérifier qu'il va flangasser. True, on 2 barres verticales. Donc c'est Alt GR, je crois 6. Voilà. True or false. En principe, ça marche. Ça marche, d'accord. Donc le true se trouve de deux manières. Soit or, soit 2 barres verticales. عندكم تاني 1 inférieur égal à 2 هذه باينة. 1 inférieur égal à 2 نديروها quand même. 1 هذه inférieur égal à 2 باينة بلي c'est vrai. Et enfin عندي float. هذيك float فيها انت هذيك تجي في هذيك غلطة تجي في الطابلو دو ماشي في الطابلو هذايا. Not false or true. Not alors not false c'est true or true. Ouais, non, le vrai et le vrai ça donne le faux, le vrai. Le vrai ou le vrai ça donne le vrai, ben non, true. Voilà, donc le tableau 3 il est terminé. Kadri, est-ce qu'il y a des questions? Je vais passer au tableau 4. Kadri, tu me réponds? Normalement, il n'y a pas de questions. Personnellement, j'ai pas de questions. Tes camarades au cas où يقدروا يهضروا يحبسوني, d'accord. D'accord, monsieur. Je vais passer donc au tableau numéro 4 sur les caractères et les chaînes de caractères. نبداو le premier caractère. Alors les caractères, هنا برك une petite information. L'apostrophe كيفاش نجيبوها؟ ماشي اللي جايه تحت le chiffre 4, c'est plutôt Alt GR. Alt GR 7. Je dis bien Alt GR ou le chiffre 7. يعطيكم 2 apostrophes, يفيش لكم 2 apostrophes وكتبوا لداخل un caractère. Par exemple, oui. Il y a Belhoussine Sirine qui vous dit qu'on n'a pas fait float of int du tableau 3. Parce que le float, ça ne concerne pas les expressions booléennes. C'est une erreur في les lancer. فاسيوها ما سيري هذيك. هذيك تجي في la partie réelle. D'accord. D'accord. هذيك غلطة جات غلطة في l'énoncé. D'accord. Alors عندك A نولي الA تاعي ولا n'importe quel caractère ديروا له Alt GR. نعاود نديرو Alt GR 7 يافيشي لكم 2 apostrophes وديروا à l'intérieur petit a
On va vérifier qu'est-ce que ça donne. Ça donne un autre type. Très bien. Tiré de 6, car c'est le type caractère égale petit a. Dire n'importe quel caractère, d'accord. On a e commercial. C'est la même chose. On dit e commercial si vous voulez. Alt GR 7. GR7. Alors, je fais e commercial. Point virgule, point virgule. On va parler caractère égal et commercial. Après, on dit int of car a. Alors, int tiré de 8 of tiré de 8 car, pardon, car gr7. Quelquefois il faut taper deux fois gr7 باش يخرج لنا point virgule ونجيو لهنا نديرو petit a. Alors, هذا c'est la valeur entière du caractère A. En fait, c'est le code ASCII du caractère A. En principe, c'est 97. On va vérifier. Alors, attendez, 97. Vous avez compris. Ça nous permet de la fonction d'atteindre les codes ASCII des caractères, de tous les caractères. Donc, la fonction inverse, car of int. نسقموها نكتبوها من تحت CTRL V غادي نسقموها نديرو هنا نكتبو car of int نديرو 97. Alors là c'est l'inverse, le caractère de code ASCII 97. شحال يعطيني؟ En principe يعطيني petit a. Petit a affichage. Vous avez compris, donc عندكم la fonction code ASCII ou l'inverse c'est le code ASCII. ندير دوكات هادي توتو مكتوبة توتو de 5. Alors توتو بين entre guillemets tout point entre crochets le 5. Je prends le cinquième caractère. Alors le cinquième caractère à partir de 0. Donc qu'est-ce que j'aurai? 0, 1, 2, 3, 4, 5. Donc en principe c'est U. Oui, je te U. D'accord. Donc ADIA, elle permet en quelque sorte c'est l'équivalent des tables de langage C. Il y a un caractère parmi une chaîne de caractères ou parmi un vecteur de caractères. نبداو من الزيرو توجور ما تنساوش. غادي ندير دوكا لا فونكسيون هذه اللي معروفه string tiré de 8 length. C'est la longueur. Entre guillemets هذه كادر. Point virgule. Pardon. Point virgule. Le nombre de caractères, la chaîne de caractères, c'est 5. Ben non. On passe à la tableau, le côté droit, on dit ceci est une chaîne de caractères. Monsieur. Oui. Mais le cinquième caractère Ftutu, c'est le O. Ça veut dire que c'est 0. Ah, ماشي من 1. D'accord. Qui m'a flanqué c'est. Ceci est une CH نغلقوها هنايا ومن بعد واش كاين نديرو ان اسباس باش يبان لنا نديرو لو شابو وراه لو شابو هنايا نطبح لي وين حطينا الشابو جيولي جو سي لو شيفر 9 فوالا الت جي ار 9 عطا لي ان شابو زيدو اون اوتر كاركتير لا سويت تاع لا كاركتير ا اي ان دو كاركتير بوان فيرغول درنا ان شابو واش يمد لنا يعطينا لا فراز اون اونتي معناتها كانت لا فراز مقطوعه لصقناها سي لا كونكاتيناسيون. ومن بعد عندي هذيك كريم بوان ان سي كوم توتو بلا ما نزيدو كنضربو. دوكا كاين وحده انتريسونت سب سترينغ غنديرو هذه السب سترينغ هذه اللي انتريسونت
CTRL C substring. غادي نخدمو بها بزاف sub تيري دو بيت string. alors string alors واش نديرو string واش عطانا لو كاركتير وي هذا عنده 5 إذا حسبنا من الزيرو كما قلت لي في الأخرى ما يطيحوا لنا هكاك لا بصح لا لونغور ما نحسبوهاش من الزيرو جا نحسبوها من الان هادي سي لا طاي سي لو نومبر دو كاركتير دو لا شين دو كاركتير مسيو باينه لا كيسيون تاعكم انا لا كيسيون تاعكم ني با alors bonjour 0 3 alors نسينا le 3 alors regardez bien عندي substring معناتها sous chaîne de caractère نتاعنا سي بونجور نجبدو منها ان سو شين. الوغ هادي لا سو شين لا طاي تاعها سي 3 ومنين نبداو بصح نبداو من الزيرو دونك عندي بي او ان اي نابليكيو نورمالمون يعطي لي بون عطا لي بون دان اي نابليكيو لا ميم بور لا سويت. لو كان ندير هكا ريغاردي بيان جو كونترول تو سويت نابليكيوها. لافونتاج تاع لو ويباك سي سي رابيد. ريغارد بيان l'enseignement il devient rapide. Bonjour alors هنا بي او ان من زيرو هذا زيرو هذا 1 هذا 2 ناخذ دوكا نبدا من 3 ندير هنا اوليو نبدا من زيرو ندير من 3 لا طاي شحال جي او يو ار يعطي لي 4 شوفوا بيان يعطي لي لا سويت. شوفوا دوكا الفوقا هنا عطى لي بون هنا عطى لي جوغ باسكو هذا سي 0 3 والاخر سي 3 يبدا من الانديس 3 ولا طاي سي 4 كاركتير. En principe c'est clair. Le tableau 4 il est terminé monsieur. Est-ce que c'est clair? Sûr. Oui. substring هذه و string length c'est une fonction prédéfinie كما في C ولا Exactement. Oui exactement. D'accord. خلاص le tableau 4 il est terminé hein. هيا نديرو دوكا نزيد لكم لو طابلو 5 هيا ومن بعد ولاعينا باسكو انا عندي رينيون سي بي هو المشكل راح نحضر معاهم شويه دونك نديرو طابلو 5 تاع لي زوبلي. هيا نديرو دوكا بارونتيز 1,2 parenthèse point virgule. هنا on a un autre type. Regardez bien واش يكتب لنا يعطينا لو تيب هذا int fois int égale 1,2. Donc يقولنا on a l'ensemble le type int fois le type int معناتها عندنا شغل un couple 1,2. On va prendre un exemple تاع 3. Regardez bien ندير 1,2 زعما 5 d'accord 1, point virgule واش يمد لي هنايا 3 int. Alors, int fois int fois int est égal à 1, 2, 3, la valeur. Vous avez compris, c'est les triplés. Nous pouvons comme le 4, etc. C'est pas nécessaire. Donc, quand on dit حاجة أخرى, ندير plutôt 1, نديرو par contre, نديرو 12 octobre. كيما par exemple, باش ما نبدلش la série. 12, chaîne de caractères octobre ولا mois de mai هيا نبدلو mois de mai. octobre. Parenthèse, هنا regardez واش يمد لي int fois quelque chose. int fois string. D'accord? C'est un couple de deux valeurs. Le premier c'est un entier, le deuxième c'est c'est une chaîne de caractères. Le كندرنا 12,5 octobre واش يمد لي parenthèse, il me dit un float fois une chaîne de caractères. Float fois chaîne de caractères. Je crois que c'est bon. Par exemple, le 12 octobre true. On copier d'ailleurs. 12, CTRL C, CTRL V, un troisième, un triplé, true. Donc trois éléments, un triplé, un entier, un string et un booléen. D'accord? ندير دوكا ندخلو une parenthèse dans une parenthèse.
عندي 1 نوليو التقبيلات هذايا 1 2 هذايا 1 2 5 كنترول سي الوغ ندير كنترول في ندير 1 2 بصح 2 نديرو بين قوسين 2 مع 5 هنا qu'est-ce que j'ai on va regarder le résultat اش كيخرج لنا الريزلتا خرج لنا un INT fois un couple de type. D'accord? Sur le premier, c'est le 1 ou le deuxième, c'est un couple. D'accord? 2, 5. D'accord? On dit que c'est un scalaire ou c'est un composé. Un type scalaire ou un type composé. C'est un couple. D'accord? Ça, c'est une liste de valeurs. C'est un scalaire, un type entier simple. Ou là, si vous préférez, on en a une liste composée d'un entier et d'une sous-liste. C'est le premier élément de la liste. Ou c'est les éléments de la sous-liste. On va revenir à l'air. On va appliquer pour le troisième exemple. Alors, on va recopier dans... Alors, l'exemple, c'est coucou, virgule 3,1 et enfin, et un couple A2 بين قوسين. Alors, Alt GR7 باش يخرج لنا نديرو le caractère شنو en majuscule. Voilà, en majuscule. N'avancez virgule 2. Et une double parenthèse. Donc, on a un triplé. D'accord? 3 valeurs. Point virgule, point virgule. Je vois ici maintenant. Alors, regardez bien. Le type, alors, tiré de 6 égale. Le string. String, c'est le premier, c'est coucou. Le deuxième, 3,1, c'est un float. Et le troisième, c'est un couple, une sous-liste à l'intérieur de la liste complète. D'accord? Fait à 1 virgule ou fait à 2. Et enfin, le dernier, c'est des applications, des fonctions particulières. Un FST, first. First de 12 مع octobre. Un copie, first 12 مع octobre. نحوي la parenthèse زيادة. Alors, first, c'est le premier élément du couple. Regardez. Donc, INT égale 12. Si je fais le second de ça, CTRL C, CTRL V, on le fait 0 second. SND. C'est octobre. Ça nous permet d'accéder au champ de l'enregistrement. Parce que demain, c'est des enregistrements, si vous voulez. D'accord? C'est l'équivalent à les enregistrements. Ça, donc, le 5e tableau, il est terminé. Ça, alors, je vais vous faire tenir autre chose dans la page suivante. Ça va, la page suivante. Voilà, alors la page suivante, وين مكتوب لي نطلع لكم le fichier باش تشوفوه. TP1. Alors le fichier, donc les tableaux كاع كملناهم. Donc نديرو les définitions de variables. Ou les déclarations, c'est la même chose. Alors on va commencer par la première. Let x égale 5. Jusqu'à maintenant, on a les valeurs constantes. On dit let x, let x égale 5. On va faire maintenant. Ah, d'accord. On a place tiré de 6, on a x. X de point, le type int et la valeur c'est 5. Maintenant, on a défini qui m'a fait.
نديرو x égale 5 هنا تاني قبلها non. D'accord. غادي نزيد لكم تاني x point virgule point virgule وحده. Une fois qu'on a défini x نديرو دوكا x point virgule point virgule. Là ça veut dire quoi? On va regarder. قالنا معناتها يقول لنا هادي x هدايا x est égal c'est un type int et sa valeur est égale à 5. Et c'est comme si on a له x il est de quel type et c'est quoi sa valeur. C'est-à-dire la variable elle existe, d'accord. وكامل normalement il aurait dû nous écrire يعاود يكتب لنا هنا x plus تيري دو 6. هو ما عادش كتبه لنا سي كامل كي مي on comprend bien parce que حنا اللي كتبنا x donc x نعرفوه معناتها يروح هو لا كاز ميموار x واش يلقى فالور 5 ويلقى ثاني لو تيب تاعو int ورجعنا لا ريبونس. D'accord. كان قادر كامل يقول لنا لا فاريابل votre variable x elle existe ou تاني son type est int et la valeur est égale à 5. Après نديرو x plus 2 x plus 2. Alors la valeur de x me perdait, ما راحتناش. Donc il va donner 5 plus 2, ça nous fait 7. Donc يقول لنا la valeur de l'expression x plus 2 est égale à 7. D'accord. On va dire une autre manière, on va maintenant let y égale x plus 2. On va définir une variable pour avoir le résultat. Là, il va faire le remplacement. On a y est de type int et la valeur de c'est 7. 7 parce que x égale 5 plus 2, ça nous fait 7. Alors, on va le tableau qui est let taille égale à la taille, c'est un réel 2.0. Alors, on a défini la taille. Alors, on va c'est la même chose. Taille, point, virgule, point, ça ne change rien du tout. On va dire 5 fois taille. 5. J'ai effacé, pardon, alors 5 taille tiré c'est un float 2.0 puisque la valeur on a initialisé à 2. Alors on dit le 5 fois la taille qui me va x 5 fois taille virgule point virgule 5 fois 2 ça nous donne 10 en float. Non, وين غلط. Alors on va vérifier وين غلط. Non, درت انا 5 fois taille. J'ai pas le droit de mettre 5 fois taille. واش لازم ندير؟ وراهي الغلطة. أنا اللي ما شفتش مليح لا سيغي. الغلطة سي 5.0 ولا 5 بوان. غادي نديرو 5 بوان الاسباس باش تبان لنا بيان فوا طاي أو عطا لي 10 دوكا. مازال كاين غلطة. شكون يكوريجيها لي؟ هيا مسيو قادري سي يكوريجيها لنا. مسيو قادري؟ Deux fois point. Très bien, parce qu'on est en train de mettre la multiplication dans les nombres réels et non pas la multiplication dans les nombres en entier. D'accord? Parce que taille, il a été défini 2.0, donc c'est un réel, ou 5 c'est un point, c'est un réel, donc fois point interne. D'accord? Donc il me donne 10, donc là c'est corrigé. Alors attendez maintenant, flotte 10.0. Ça marche. ودوكا عندنا بي let pi 3,14 let pi égale 3.14 159 point virgule. Donc pi c'est un réel, on l'a défini. Donc on définit le rayon let rayon égale
3,14 je crois. Non, le rayon c'est 10, pardon. Le rayon c'est 10.0, c'est un réel tani. On a défini le rayon, donc ça nous permet de calculer la surface, je crois. Ou la circonférence. Dis-nous d'abord pi fois le rayon. Pi fois rayon fois pi fois rayon. Le pi fois le rayon au carré fois le rayon maintenant. D'accord. Alors je corrige. Pi fois rayon. Alors AA. Voilà. Pi fois point rayon fois point rayon. Pi rayon au carré. Dit c'est la surface. D'accord. Non. Oui, c'est correct. Ils ont rajouté les parenthèses. C'est pas grave, puis ça ne change rien du tout. La parenthèse, elle n'a aucun effet sur la valeur de l'expression. 314 fois 10 au carré, c'est 314. Il y a une erreur. علاش كاين une erreur شنو corrigé. Est-ce qu'on a défini pi ou là? Ah, j'ai compris. Parce que quand on a défini pi, درنا 314 ما درناش le point. مكتوب هنا let pi donc نعاودوا له هذا نسقموه. Ça va marcher. C'est bon, donc finalement donc le résultat final il va marcher. On va corriger. طبيعة غلطنا ما درناش بي 3,4 درنا 314,000 etc. Très bien. Donc عطانا le résultat de cette expression c'est pi fois rayon au carré. Là on aurait dû mettre autrement نديرو let نكوبيو هادية CTRL C نديرو let surface égale CTRL V. C'est la surface qu'on vient de définir. Surface égale. D'accord. Donc on va définir de la même manière la circonférence et on aura terminé le tableau. CTRL V. Alors la circonférence, circonférence. Accentuer circonférence égale la circonférence est 2 fois le rayon, 2 fois pi, 2 fois pi fois le rayon, 2 pi r. Voilà. Les parenthèses ou c'est pas la peine. Ok. Alors 2 fois 3 c'est 6 fois 10, 60 je crois. غلطنا غلطنا تاني. وين غلطنا؟ وين غلطنا مسيو قادري؟ باينة لي راهي. 2 points. أيضا. D'accord. Elle va marcher. Sanctuel quand même. Hein? Voilà, 62, etc. Donc le tableau الأول أنا كملناه.
d'accord. نزيدلكم le deuxième petit tableau هذايا وين كاين ce qu'on appelle les expressions simultanées. هذه ما فيه والو ça se fait en 1 minute. هذه نديرو par exemple let هذه n'a aucun intérêt عندنا a égale 2 and b égale 3. معنى au lieu ديروا 2 déclarations كل وحدة وحدها زعما لصقوهم باش نربحوا الوقت حنا ما نربحوا والو. هاليك donc elle va faire regardez واش تبدل لنا. Alors int a il est de type int égale 2 ou b égale à 3. معناتها درنا deux définitions 2 en 1. ونديرو a plus b هاليك a pour vérifier بلي ça a bien marché plus b donc 2 plus 3 يعطيني 5 normalement. ولا نديرو let خليوها كيما راهي. عطانا 5. On voit bien que c'est 5. De toute façon, en général, il faut toujours mettre let quelque chose. Normalement, c'est let c égale a plus b. D'accord. Ça, donc, les deux premiers tableaux, pardon. Donc, il y a là la troisième tableau, déclaration locale. Ça, هذا نصوتيه. وين نروح vers les expressions de conditions, tableau تحتاني كاع. Parce que alors on va faire les conditions. Alors, if true, then 1, else 0. Alors, si c'est vrai, on va l'exécuter en bas de jour. Alors, où est le résultat? Si, alors, la condition, elle est toujours vraie. Donc, il y a la valeur, le alors. D'une autre manière, je te mets le plus clair. Regardez bien. Il y a CTRL V, une قوسين, comme ça, if, par exemple, if est égal if 2 inférieur à 3. Alors, est-ce que c'est vrai ça? Il est inférieur à 3. Donc, qu'est-ce qui est aussi réduit? Il réduit le 1. Attendez, qu'il y a une petite erreur. If 2 inférieur à... Je sais pas pardon. Là, attendez, je perds la main. Pourquoi il n'a pas accepté? Pardon, on va refaire avec l'égalité. En principe, ça va marcher. Allez, je mets l'inférieur. Je sais. J'ai pas eu très rapide. On va tester. If 2 égale. If 2 equal 3. أنا تاني ما قبلهالناش نديرو double égalité. Non, ça ne marche pas même la double égalité. Donc علاش ما قبلهاش؟ if 2 هذا parce que normalement on a dit ça doit être un boulet. ماشي نورمالمون تنحي ترو مسيو. Ah pardon, oui, j'ai pas effacé le trou هذاك tout simplement. Oh là là, بين زوج صحاح أنا اللي غلط. بين زوج صحاح oh là là. غنخليهم بين زوج on va les exécuter. Donc يعطي الأولى تمد لي فري نديرو هنا ماشي supérieur. Voilà. حتى علاش ما قبلهاش. Alors la première واش تمد لي؟ تمد لي 1 parce qu'elle est vraie ou la deuxième تمد لي false تعطي لي donc 0. On va vérifier. Donc تعطي لي vrai et true et false.
Voilà. La première. Ouais. Comment ça, il n'a pas pris? Zen 1. Ah, c'est bon. Allez, Katana. Alors, la première me dit c'est vrai. Ou la deuxième, c'est faux. Allez. Le cas inférieur, c'est vrai. Le cas supérieur, c'est faux. Donc, 3 égale 5. Alors, on a dit qu'un قوسين من الأول. If 3 then 8 else il n'y a pas le else. Then 8 plus 5. Point virgule, point virgule. Alors, 3, si c'est vrai, donc il me donne la valeur 8. Si la condition elle est vraie, elle dit bien elle est false. D'accord. Donc, il me donne le résultat. Normalement, il me donne هنا كاين غلطة ماشي guillemets, parenthèse. Voilà. Alors, on l'exécute comme maintenant. On va regarder. En principe, c'est 5. Attendez, كاين والله الغلطة تانية ماشي نشوف مليح. كاين le else, pardon. Le else, il est obligatoire. نكوريجيوه. Else. Voilà, d'accord. Ça, alors, le résultat, لقيناه 15. علاش 15 parce que 3 différent de 5. Donc, c'est le else qui est exécuté. Donc, le résultat il est égal à 10. 10 plus 5, ça nous donne 15. Si on avait fait la même chose, on va copier, CTRL C, CTRL V. Alors, if 3 est égal à 3. Donc, le résultat, c'est 8. Plus 5, ça nous donne 13. Vérifiez si c'est 13. C'est 13. Très bien. La dernière, let x in. هذه حتى نديروا le tableau parce que كاين le in. حتى نديروا le tableau 4. Le tableau 4, on va شحال مازال الوقت؟ الزوج. On rajoute 5 minutes. D'accord, puisqu'on بديناه نكملوه. نبداو دوكا le tableau 4 تاع les déclarations locales. غادي نديرو déclaration locale هذه. let هذه ما نخدموش بها بزاف les exercices. Alors let x égale à 2 in x fois x. قبل ما نديرو هادية غنديرو x est égal à combien. Par exemple حنا x on l'a défini tout à l'heure. Supposons c'est هنا نديرو x point virgule point virgule. Normalement c'est égal à 5. أو عطانا x égale 5. D'accord. Donc là نديرو let x égale à 2 in x fois x. هنا c'est ce qu'on appelle alors واش معناتها هنا؟ معناتها ننساو le x qui est égal à 5. On va prendre la valeur 2 de manière provisoire. ونرمبلاسيوها في l'expression تاعنا x fois x. Donc يعطينا finalement ماشي 5 fois 5 يعطينا 2 fois 2 يعطينا 4. Voilà, on a trouvé 4. D'accord. C'est ça la déclaration locale.
غادي نديرو let و x ما تبدلش يبقى toujours 5 l'ancien x غادي نزيدو نفيريفيوه x point virgule x يريح ما يريحش 2 يريح égal à 5 déclaration locale معناتها temporaire provisoire ها لقينا x égal à 5 ما تبدلش malgré qu'on l'a défini égal à 2 de manière temporaire. Donc نديرو let y égale 3 let y égale 3 in y égale x plus 3 in y égale x plus 3 je vais regarder les résultats y égale 3 in y égale x plus 3 c'est bien ça. let y égale 3 in x plus y. Donc, on a plus 3. On va nous donner vous allez voir que y n'est pas défini. Non, il a commencé là. Non, on l'a pas défini le y. Il a pris la valeur 7. Sauf où là, on l'a défini من قبل. Est-ce qu'on a écrit y quelque chose من قبل? Let x in, let y égale 3 in. En principe, on ne l'a pas défini. Pourquoi il a pris la valeur 7? C'est une énigme. Par exemple, regardez bien. Un des z. Voilà, this value, the value identifier ou la non trouvée, d'accord. La valeur de la variable z n'est pas définie encore. Donc z n'est pas défini. Pour y, il aurait dû donner la même chose. On va faire ceci. Je vais tester. Let z, on va définir la variable z égale y plus 1. Monsieur, Oui.
شي هنا درنا بصح في ليستوري مكتوبه في طابلو ادروات من الفوق مكتوبه بلي لات ايكغيك ايكالا اكس بلس 2. حنا كنا قلنا بلي اكس خلاص ça y est, mais là c'est trop tard. Mais là اللي غلط parce qu'on a défini y et là. Voilà, on a oublié. Voilà. خلاص donc c'est normal. Donc c'est normal qu'il y ait les y elle est connue. Donc on va vérifier, dire let c'est pour ça que j'ai mis let z égale y plus 1 point virgule point virgule. Donc على حساب z نعرفوا y. Regardez bien. Normalement نلقى z égale à 8 دوكا. D'accord. Merci pour le rappel historique. Hein. D'accord, on nسيت عيد parce que خلاص راني من العشرة وانا نقري. أنا لقينا z égale à 8 donc forcément y est égal à 7. Donc z il a été défini. Bien, donc on va passer let x اللي درناها خلاص. Let x égale 3 in y égale x plus 3. عطانا فوس باينة. D'accord. زيد نكتبوها هاي. Let x égale 3 in y égale هذا c'est une condition معناتها. Est-ce qu'on va stresser est-ce que y est égal à x plus 3 point virgule point virgule. Alors 3 je remplace j'aurai 3 plus 3 ça fait 6 ou y est égal à 7. Est-ce que 7 est égal à 6? Bien sûr que c'est faux. عطانا faux bien sûr boule égale faux. D'accord. Donc هذه درناها ça y est. Donc نديرو هذه تاع la dernière في الطابلو في الطابلو gauche bien sûr. Let x égale لازم نديروها parce que va poser problème parenthèse. Alors 1 هنا كاين 1 وبعدين كوكو اوكي. alors and عطينا une virgule هنايا and y égale hello virgule 2.1 alors y égale hello خلاص بديت نعيا virgule 2.1 in win dans 50x plus y 50